Það eru mörg lið að toppa núna. Já. Njarðvíkingarnir, Keflvíkingarnir, Haukarnir. Það eru þristur frá Stefáni, hann er komin í gang. Já. Tómas fær boltan fyrir þristin. Ofan í, vel gert hjá Tómasi. Mirko í þrist. Já. Hvað heldur? Já, hann er ótrúlega lunginn í. Hann er farinn að vera lunginn í þristunum. Tómas með þrist, glæsilegur þristur. Það eru þetta komið í lag eða við verðum gerumst reyta. Nei, eitraður þristar hjá Ólafur Helga. Logi fyrir þristinn. Það er ofan í. Glæsilegur. Reynt þristur hérna. Hjörtun er þessu bolta, Mirko með erfiða sendingu, Stefán. Það gerir Stefán missi boltan, þrjár, tvær. Ein, onni, Hýli Karfa, þetta svona á að skora körfur, nýta allan tíman og svo setja þrist. Mirko, hann er búin að taka í þrist í dag, hér er Stefán, hann fyrir þristin og beint ofan í. Þára Baldur með þrist, það er ofan í. Læsilegt. Frábær þristur. Fjæðrastega munur hérna hjá Þórsurum, þeir eru að komast yfir fiskilt í leiknum og búin að setja fjögur stig. Stefán ætlar að sjá fyrir þessu. Stefán Bunnó, ekki tilbúin að setja sig þetta. Nei. Emil ætlar í þristin. Það er ofan í! Emil Karel! Stefán fær hérna tvo menn á sig, Ólafur, opinn þrist, hann nýtir það. Já. Ekki spurning. Norður að loga, logi með þrist, það er ofan í. Þórsarar keyra upp Tómas í þristin. Það er ofan í. Tómas, Heiðar Tómasson með 19 stig. Emil leitar að Tómasi þrist. Hann er búin að heitra í kvöldan, það er ofan í. Læsilegt.